Wah ngombe dapna nane. Nah, ngombe dapna batuk dan nane. Panas di sini. Senang nih ngombe dapna nih pinggang dah. Sinang ka. Kita tahu si Tetindo itu Oh, si panas. Tindo. Terus si Nainda nane. Oh bagus. Omai. Ini si Tetindo ini Oh berarti bares si Tindo. Da indengang ya. Nah, terus batuk dan nane si Nangka mai dapna. Tetindo bukan keinginan dari sakit itu. Kita bukan. Coba da Tindo kah? Iya. Coba da Tindo. Nah, coba da Tindo. Oh, mau nek sakit ya. Oh, berarti oh, berarti sekarang tidak ada masalah. Biasa doang, wah. Oke. Udah. Alhamdulillah, nggih. Ya, mudah-mudahan ini tinggal sisa latih deh. Balik deh. Insyaallah deh. Sehat tidak dengan usia 80 tahun ini, Masya Allah, luar biasa sehatnya nih. Nah, mudah-mudahan ini memang mudah-mudahan wasilah sebulan dari sini ya. Coba ada tes dulu lek lampa sampai berempat. Nah, ya. Masya Allah. Bagus, saya salut beliaunya ini sehat sekali, termasuk sehat termasuk dengan usia 80 tahun. Dia biar tidak tergantungan sama obat.